Hayo, siapa yang biasanya cari sound-sound efek yang viral teman-teman atau biasanya digunakan di video-video kocak dengan cara seperti ini? Ayo, siapa cari di YouTube gitu, lalu kalian cari kalian copy link dari YouTube tersebut, lalu kalian pergi lagi ke website untuk download video YouTube. Cara seperti itu sangat ribet guys buat cari sound effect yang mungkin hanya beberapa detik ya guys ya. Nah, jadi di video ini aku bakal jelasin bagaimana cara untuk download sound effect yang viral terkenal baik di Indonesia ataupun di luar negeri guys, dengan cara yang lebih mudah. Nah, makanya jangan lupa untuk klik tombol like-nya dan juga klik tombol subscribe-nya untuk membantu perkembangan channel bertutorial guys. Oke, jadi tanpa basa-basi lagi kita langsung masuk aja ke tutorialnya guys. Nah oke, jadi seperti yang aku bilang di awal tadi, caranya itu kalian nggak perlu cari di YouTube guys, karena di sini aku punya website yang berisi kumpulan sound effect yang sangat lengkap lah gitu guys, intinya guys dari website tersebut. Nah, jadi dengan satu website ini aja kalian sudah bisa menemukan sound effect yang kalian perlukan dan kalian bisa download dengan mudah guys. Jadi nama websitenya itu adalah My Instant teman-teman. Nah, jadi kalian tinggal klik aja My Instant dan di sini bakal keluar websitenya itu paling atas, myinstant.com. Jadi kalian buka aja website tersebut, My Instant. Nah, setelah itu nanti di website tersebut bakal muncul tampilan seperti ini guys. Seperti tampilan tombol begitu, yang mana kalau kita pencet nanti bakal langsung keluar suara dari soundnya tersebut teman-teman. Nah, di sini juga ada deskripsi dari tombol itu. Sebagai contoh di sini Ajojing guys. Jadi kalau kita klik nanti bakal mutar sound dari Ajojing itu guys. Ajojing. Nah, seperti itu guys. Jadi dengan cara ini kalian bisa menemukan sound-sound yang biasanya digunakan di video-video meme, di video-video kocak guys, ataupun di video-video lainnya dengan sangat mudah guys. Seperti contoh kita coba lagi. Nah seperti itu guys. Nah Musuh terlihat. Nah seperti itu guys. Jadi kalian bisa cari by kategoris juga di sini guys, atau by trending. Di sini kalian klik dan di sini trending in United States ya teman-teman ya. Kalau tadi kita trending in Indonesia guys. Di sini kalian tinggal ubah aja, berarti ID itu Indonesia, US itu berarti United States teman-teman, atau Inggris, seperti itu guys. Nah, dan untuk cara downloadnya sebagai contoh di sini kita coba aja download. Jadi kalian tinggal klik aja nih guys. Dia bakal berubah-ubah nih guys. Di sini Honduras sekarang ya guys ya. Coba aja kita ganti ke ID aja. Nah, lalu kalian pilih sebagai contoh di sini kalian ingin download yang ini. Kalian tinggal klik di bagian judulnya ya guys ya, bukan di bagian tombolnya. Kalian klik aja. Nah, di sini ada pilihan download MP3 teman-teman. Nah, kalian klik aja dan secara otomatis nanti sound tersebut bakal langsung kita bisa download teman-teman. Kalian cari aja di bagian download di mana file tersebut kalian download tadi. Di sini kita cari namanya tadi movie 1 guys. Nah, seperti itu guys. Jadi kalian sudah bisa untuk menambahkan sound tersebut di video kalian guys. Seperti itu caranya. Semoga tutorialnya bermanfaat. Kalau kalian suka jangan lupa untuk tinggalkan like di video ini dan juga klik tombol subscribe-nya biar YouTube channel bertutorial makin berkembang teman-teman. Dan kalau misalkan kalian ada pertanyaan silahkan tanyakan aja di kolom komentar. Nanti kita bakal bantu jawab di sana ya guys ya. Itu aja dari aku. Kita ketemu lagi di video-video selanjutnya. See.